Nawegang ring para penonton sareng sami. Duaning Ida Betara kantun masolah, sanget tunas titiang mangda malinggih. Malih pisan ring para penonton sareng sami. Duaning Ida Betara tedun masolah, sanget tunas titiang mangda malinggih. Nunas sugra. Titiang nunas ring kangkanan watangan saking Désa Adat Tri Eka Cita, Banjar Adat Pangembungan, titiang nunas mangda kajeroan ring genah mayas. Malih pisan titiang nunas ring sekaa sandang watangan saking Désa Adat Tri Eka Cita, Banjar Adat Pangembungan, titiang nunas mangda kajeroan ring genah mayas. Suksma. Om